Rangrang jamita mingguna somal paonopon tahun B. Pajahau parjolo sian tulu Musa biddu 10 ayat sada sahat 2 ayat 45 sahat 46. Pajahau paduahon surat parjolo apostol Paulus tu halak Korin biddu 10 ayat 30 sada sahatu biddu 10 sada ayat sada. Berita nauli sian Markus biddu sada ayat 40 sahatu 45. Ahado ipolana di patudu hodo di bagasa pajahau parjolo songo dia jabar manang bagian ni jolma na huliton tung si kordo parangoluan ni jolma nahuliton mangihuton tulu Musa biddu 10 satu biddu 10 opat di pato tado disi natung masai mabir do jolma mengadopi jolma nahuliton ai dietong do pakorhoni dosa ni jolma nahulitone alani jolma namarsahi huliton say jok do di pasisi jala di paholang sia jolma bolak aku ni muse pahean ni jolma nahulitoni ikodo namariga-rigat jala aka pahean nahona dukap obuk nape ikon disursari dang boy berengon ni jolma bohina jala molo di perdalanan iko jauh-jauh na sida madok naramun saluhuk nai diulahon asa di boto jolma bulak na sida namar sahid huliton pajahau paduahon patol hason soso ni apostol Paulus parngoluan ni halak Kristen nasetong mangihutun apostol Paulus dang reko adong sakka nabuni molo mangurupi aka donga jolma asing ni holong nasia dewata songo Kristus nama kaholongi ruasna di bagasa rohana bulus jalan natulus jala humokop hasangaponi dewata ama songonima nang salhu jolma ikop batu duho rohana bulus jalan natulus maka holongi dongan na jolma danga dong hari kotan ni diri manang nasai mangai tungadul apostol Paulus manosoi halak Kristen asa jolma na porsea tu Kristus gabe jolma na malua sian iho ni hari kotan ni diri dina mangulahon haulion naurikot ima hamuliau ni debata unang adong jolma nagabe dipaksa patuduhon holong tudonganna aku ni imuse apostol Paulus makirim asa siding sian pangalahon ni halak Kristen nasai manubuho biar tua kadonganna parulaun nadenggan nani patuduhon ni halak Kristen naing manian makorhon hasonangan tua kadongan unang pasonang sonak kodiri manang holan napalason roha samping barita nauli di minggu paunopon patariason songo dia do Yesus pamalum nahuliton adong do tolu natung masairiko si ingoton marhite barita nauli sadarion na parjolo di patuduhod do Yesus na totong mangalehon rohana tua ka jolma nagale jolma na somar hagugun jolma na marsahit talumubi na marsahit huliton
di parwaho Jesus do jolma nasai di pasisi jolma bolak tarlumo bima aka jolma nahuliton ido ubayen na di pamalum Jesus jolma nahuliton. Napa dua kon jolma naung di pamalum Jesus gabe parsidoho para raton baritai dua ka jolma bolak di patuduhon naung malum ibana nampe diorai mangikuton roh ni panguluan ni halak Yahudi holong ni debata dang boy dia badi ai songon panodang do holong ni debata na boy sar tu saluhut jolma hatok do diboto na torop pabahenan ni debata marhite Jesusi akan nauli nagdinggan nagok asi sar tu desa nawalu na batuluhon disuruh Yesus do halak nahuliton nang malumi patuduho dirina tua kamalim odosan na ima na marhuaso pamalu posahi ni aka nahuliton ima debata dang malim sada ipola na boy sirimang-rimangion siapa jahaw minggu na paonoponon ima sari tua kadongan nagale songot debata na totong sari tuhita tung masai sari do debata maradupok kita jolma na tung masai di sari ho debata ima hanguluata jala tudita natung masai rekod di debata ima saluhu jolma ikut dapotan haluaun tarumo bima jolma akan nagale jalan namar sahid pahean namar hilok-hilong pamatang na tugos dang nagabe suha-suha di debata laho makaholongi hita natung masai di hari koto debata ima pangalaho nasiak kita di bagasan rohana tulus jalan bulus jala dangadong iho dihadirion ni hita jolma mangulahoni jala ikonadong do roha nasari di bagasan derita ganu marsada-sada tung masai dihirim di batado sian hita jolma parulaun nama bais sonang jala marsanga debata pangalaho nasari maradopon akadongan nagale jala sai dihirim debatado sian hita jolma parulaun nama korhon lasni roha tua kadongan dang parulaun nama bais sonang diri sendiri pangalaho nasai padauho diri sia jolma doh nasai pasisihon nakadongan na jolma ima sada naso di halomoho debata marhite aka pajahau sadarion paingotok kita halak Kristen na porsea tu debata na porsea tu Kristus asa tapasisi pangalaho nasai barbulak-bulak hita halak Kristen halak Katolik rekotian padirgakon pangalaho na denggan tiado bani debata di bagasan nasoadong iho na asing ni na patuduhon holong na siya debata pangalaho na bebas ima makaholongi debata na makaholongi akadongata jolma nagale naing manyan say darida pangalaho na sayukap makaholongi akadongata nagale jala baliksa pangalaho na say madaw siya nakadongan nagale na pasidik ko na ka na marsahit jala na marsitaonan rikot di pausat siyan hadiriyota jala tung masay patang do mangalehon sada stigma tuaka dongan nagale sayang gia ma lam tahilalahon haulion ni dewata jala boy tapatuduhon tuaka dongan tajolma uhut lam sari hita tuaka dongan namarsitaonon amin.